ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่เซสชันต่อไปนะคะในการบรรยายเช้านี้นะคะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อของ Strategy in Prevent HAI นะคะ in COVID and the role of WHO in pandemic นะคะซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านนะคะมาบรรยายวันนี้นะคะท่านแรกนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชาอภิสารธนรักษ์ท่านปฏิบัติงานอยู่ที่ภาควิชาโรคติดเชื้อนะคะอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะท่านที่2นะคะเป็นดร.ริชาร์ด บราวน์นะคะ WHO Representative for Thailand นะคะการบรรยายในช่วงแรกนะคะจะเป็นการบรรยายผ่านวิดีโอนะคะโดยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชาอภิสารธนรักษ์นะคะก็ขอทุกท่านเชิญชมวิดีโอการบรรยายของอาจารย์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับก็วันนี้ผมก็จะมานำเสนอในท็อปิกเกี่ยวกับ strategy ในการป้องกัน healthcare associated infection ในคนไข้โควิดนะครับโดยผมจะใช้เวลาประมาณสัก22 นาทีนะครับไม่เกินนั้นนะครับจากนั้นก็ต่อด้วยดร.ริกบ่าวนะครับจุดประสงค์ในการบรรยายในวันนี้เนี่ยก็คงมีอยู่3วัตถุประสงค์ใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือผมจะนำเสนอภาพในชีวิตจริงซึ่งเป็นเคสของคนไข้โควิดที่เกิด HAI นะครับแล้วก็ปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไรรวมถึงบทเรียนที่เราได้รับการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในอนาคตเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประเด็นแรกอยากจะบอกว่าสาเหตุของ HAI ที่สัมพันธ์กับคนไข้โควิดเนี่ยมาจากหลายส่วนแรกมาจาก environment นะครับส่วนที่2มาจากการที่เราไม่มีแพลนในการควบคุม infection control ระหว่างการก่อสร้างนะครับผมเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลมีการก่อสร้างพอก่อสร้างมันเกิดอะไรหลายอย่างซึ่งเดี๋ยวจะแชร์ให้ท่านผู้ฟังเห็นนะครับจากนั้นเนี่ยการที่เรารีบร้อนสร้างยูนิตที่เป็น negative มากเกินไปทำให้เราไม่ได้คิดไต่ตรองว่าพารามิเตอร์อะไรในห้อง negative เนี่ยมีความสำคัญนะครับรวมถึงการexpose กับ high dose immunomodulator นะครับหรืออยู่ใน ICU เป็นเวลายาวนานเนี่ยล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนไข้ติด HAI มากขึ้นด้วยนะครับอยากจะเริ่มจากเคสแรกนะครับเป็นเคส67 ปีเป็นเบาหวานความดันสูงเป็นเกาต์สูบบุหรี่เป็นโควิดตรวจ positive PCR อันนี้อยู่ในยุคเดลต้านะครับก็มีออกซิเจนต่ำอาการรุนแรงเป็นนิวโมเนียไกด์ไลน์ในขณะนั้นก็ให้ฟาวิพิลาเวียโลพินาเวียไรทอนาเวียกับเด็กซาเมทาโซนก็ลงมารีเฟอร์มาโรงพยาบาลเราพอรีเฟอร์มาโรงพยาบาลเราเนี่ยคนไข้ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นช่วงแรกๆจากนั้นก็มีไข้ขึ้นนะครับพอมีไข้ขึ้นเนี่ยเราก็ให้แอนติไบโอติกสเต็ปตั้งแต่พิปเทโซเป็นคาร์บาพิเนมไม่ดีขึ้นสงสัยนะครับก็เลยเจาะการ์โตแมนแนนซึ่งเป็นคนแรกในโรงพยาบาลซึ่งเราพบว่ามันก็คือแอสเปอร์จิลัสนั่นเองนะครับมีซีรัมการ์โตแมนแนนสูงนะครับเป็นคาป้านะครับCOVID associated pulmonary aspergillosis นะครับจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็ดูเหมือนไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความจำเป็นต้องใส่ทิวแล้วก็มีอาการชักนะครับก็ทำ CT brain นะครับก็พบชัดเจนว่ามีโนดูนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่ตรงไปตรงมาในแง่คลินิคอลแต่ถ้าเป็นหมอทั่วไปเนี่ยเขาก็คงจะ treat แค่ aspergillosis นะครับเราก็เนื่องจากเราต้องทำ infection control ด้วยเราก็พบว่ามันไม่ธรรมดาเพราะในช่วงนั้นเนี่ยมันมี3คนในยูนิตเดียวกันเนี่ยเกิด aspergillosis นะครับแล้วก็เราก็สงสัยแต่ว่าความสงสัยเนี่ยหายไปเลยเวลาเดินออกมาหน้ายูนิตเนี่ยรู้เลยว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันมีการก่อสร้างนะครับอยู่บนชั้น3พอก่อสร้างชั้น3เนี่ยฝุ่นก็เยอะมากแล้วไซส์ก็ไม่ได้ถูกคอนเทนนะครับก็เลยไป inspect unit inspect site ของการก่อสร้างนะครับแล้วก็เพื่อไปแก้สาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่อยากจะบอกชัดเจนก็คือว่าการก่อสร้างเนี่ยเป็นสาเหตุของ fungal outbreak มาอันนี้มีมานานแล้วเป็นสิ่งที่เรารู้กันแล้วแล้วประชากรที่ immunocompromised เนี่ยมีหลายกลุ่มมากเราจะคิดถึงแค่ hematologic malignancy แต่จริงๆมันรวมถึง PMI MICU nephrology dialysisนะครับ rheumatologic patient นะครับซึ่งพวกนี้ถ้ามันเกิดเชื้อรา
นะครับจากการก่อสร้างไม่ว่าจะเกิดจากการก่อสร้างหรือไม่เนี่ยอัตราการตายสูงมากนะครับแต่นี่เป็นงานรีวิวเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับเพราะว่าอัตราการตายมากกว่า 50-60 เกือบหมดนะครับข่าวดีก็คือว่าในช่วงประมาณปี 2004 เนี่ยในอเมริกามีไกด์ไลน์ในการควบคุมงานก่อสร้างนะครับก็ทำให้ตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาเนี่ยเรทของการเกิด Fungal Outbreak ที่สัมพันธ์กับการก่อสร้างถูกคอนเทนหรือมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างชัดเจนถ้ามีการปฏิบัติตามไกด์ไลน์เกี่ยวกับ Infection Control ในการก่อสร้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นบันเดิลนะครับในการ prevent เชื้อราโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมลนะครับที่สัมพันธ์กับการก่อสร้างนะครับในไกด์ไลน์ก็เขียนไว้ชัดเจนหนึ่งนะครับเรียก Hospital Epic มาประเมินถ้ามีการก่อสร้าง2นะครับมีการทำ Infection Control Risk Assessment ในช่วงก่อสร้างอันที่3มี effort ในการ contain air สปอร์ต่างๆนานา4ก็คือมีการinvolve นะครับในบริเวณที่ทำการก่อสร้างแล้วเกิดฝุ่นมีการรีดีไซน์นะครับอันที่5มีการทำ surveillance อย่างสม่ำเสมอนะครับหลังจากที่เราไปดูแล้วพยายามคอนเทนส่วนอันที่6นะครับก็คือการวิสิตไซต์นะครับที่ก่อสร้างอย่างสม่ำเสมอเพื่อ make sure ว่าเขา comply กับมาตรการทีนี้สิ่งที่ ICN เนี่ยมีความจำเป็นต้องรู้ก็คือว่าเราต้องทำ infection control risk assessment นะครับซึ่งมันมี2 สเต็ปแรกเนี่ยเป็นการ type เป็นการ evaluate สถานที่ที่ก่อสร้างว่าเป็น type ไหนนะครับอย่างยกตัวอย่างเลยอย่างที่ผมเจอหน้า unit เนี่ยมันเป็นงานก่อสร้างที่ทำให้เกิดฝุ่นในระดับสูงเพราะฉะนั้นเป็น type C นะครับในขณะเดียวกันคนไข้เนี่ยก็เป็น very high risk เป็น highest risk อยู่ใน MICU เพราะฉะนั้นเอา type C กับ MICU นะครับมารวมกันเราก็ต้องคอนเทนอย่างยิ่งยวดคอนเทนอย่างยิ่งคืออะไรก็ต้องมีคอนเทนไซต์ก่อสร้างแน่นอนด้วยบอร์ดไม่ใช่ว่าเป็นผ้าอย่างที่เห็นนะครับเป็นบอร์ดที่ well seal มีการ direct air flow ไปยังที่ที่ไม่มี patient care มีการ make sure ว่า pressure ในห้องก่อสร้างเนี่ยมันถูกดูดออกไปข้างนอกบริเวณ non patient care นะครับแล้วไม่มา contaminate patient care area เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ใน risk assessment เนี่ยจะมีอธิบายเมื่อเราเห็นแล้วว่ามันต้องทำในระดับที่ 3-4 นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราไปสำรวจไซต์ที่เกิดเหตุนะครับเราก็พบชัดเจนว่าในห้องเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ความเป็น negative ก็ดูเหมาะสมดี anti room ก็-5ในห้องก็-10นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งก็มีความแตกต่างกันแต่ปัญหามันอยู่ที่ข้างนอกนะครับซึ่งจำเป็นต้องทำ air sampling เราก็ทำ air sampling ตั้งแต่ข้างนอกข้างในแล้วก็ในห้องคนไข้แล้วก็พบชัดเจนว่าทุกที่ตั้งแต่ข้างนอกกับข้างในเนี่ยปริมาณของเชื้อราหรือ fungal bioburden เนี่ยมันสูงมากในขณะที่แบคทีเรียเนี่ยน้อยกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่บอกชัดเจนว่าเราเจอปัญหาแล้วล่ะนะครับว่าการก่อสร้างที่ไม่คอนเทนเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการ infection control ที่ถูกต้องเนี่ยทำให้เกิดการที่คนไข้เป็นเชื้อราหลายคนในยูนิตเดียวกันในขณะนั้นนะครับอย่างไรก็ตามการที่เราทำ air sampling เนี่ยมันไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนมาตรฐานที่ชัดเจนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใน area นั้นเนี่ยมันมี baseline fungal air bioburden อยู่มากเท่าไหร่ซึ่งอย่างไรก็ตามในประเทศไทยไม่มีข้อมูลเช่นนั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลในโรงพยาบาลเราเองนะครับซึ่งก็พบว่าในยูนิตที่มี fungal bioburden มากกว่า500นะครับในช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด pseudo outbreak จากฟังกัสนะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีพารามิเตอร์อื่นซึ่งเราต้องใส่ใจด้วยซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้อินมากแต่ตอนนี้อินมากแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับอย่างเช่นความชื้นมันจำเป็นต้องควบคุมให้ได้อุณหภูมิคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้เป็นพารามิเตอร์ที่เราจำเป็นต้องมีความรู้นะเวลาไปดีลกับการสร้างห้องเนี่ยว่ามันจะต้องควบคุมพารามิเตอร์เหล่านี้ไม่งั้นจะทำให้เสียเปรียบนะครับเราไม่มีความรู้เนี่ยเสียเปรียบช่างนะครับเพราะเขาจะบอกสเปคแล้วก็จะต่อรองราคาถูกแต่ว่าไม่ได้ทำสเปคให้เหมาะสมเป็นต้นเพราะฉะนั้นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าเวลาเจอ fungal infection เนี่ยหมอมักจะไม่คิดถึง
infection control แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องหาซอสและที่สำคัญเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นซอสที่ชัดเจนมากที่ทำให้เกิด invasive fungal infection outbreak นะครับและ infection control ที่เหมาะสมเนี่ยในช่วงการก่อสร้างเนี่ยมันมักจะถูก ignore นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งพื้นฐานที่ควรทำที่จะป้องกัน invasive fungal infection นะครับอันนี้ก็เป็นอีกยูนิตหนึ่งนะครับที่ดูคนไข้ป่วยหนักโควิดเช่นเดียวกันนะครับปรากฏว่ามีการระบาดของคนไข้ที่เป็นเชื้อรานะครับหลายคนนะครับพอเราไป inspect unit เราก็พบชัดเจนอ่ะมันไม่ต้องสงสัยอะไรมากกลิ่นก็บอกนะครับภาพก็ตอบคำถามเราหมดแล้วดูผนังก็โอ้โหชัดเจนนะครับมันและยังหนำซ้ำดีไซน์เป็น cohort unit ด้วยซึ่งตอนนั้นมี Delta Wave นะครับ Delta Wave เนี่ยคนไข้มหาศาลเราไม่สามารถมีเวลาทำความสะอาดยูนิตได้มากนักเพราะมันเป็น cohort unit นะครับคนไข้ต้องหมุนเตียงชนเตียงดังนั้นสิ่งแวดล้อมที่สกปรกจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เนี่ยติดเชื้อแน่นอนนะครับในกรณีนี้เป็นเชื้อราแต่จริงๆเชื้อราเนี่ยมันไม่ได้ติดจากคอนแทคนะครับมันติดจากอากาศจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายูนิตนี้เนี่ยในที่สุดเนี่ยเนื่องจากคนไข้ติดเชื้อราถึงเกือบ10คนนะครับยูนิตจึงถูกปิดนะครับมีการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมอย่างโรบัสมีการทำ fumigation ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีการ change air ventilation system ต้องบอกช่างให้รื้อใหม่ทำใหม่เพื่อให้ระบบมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ควรจะไปใช้กับคนไข้ที่อยู่ในยูนิตนี้มากกว่า3วันถ้าเรายังไม่สามารถ define ว่าความชื้นปริมาณอุณหภูมิคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานแล้วยูนิตนี้เนี่ยก็ไม่ควรถูกนำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนที่ได้รับจากในกรณีนี้ก็คือว่าในโควิด -19 เนี่ยยูนิตเนี่ยเรามักจะถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วการสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยโดยทั่วไปพวกเราพยาบาล IC หรือหมอที่ทำ IC ก็ไม่ได้ถูกเทรนมาทางด้านวิศวกรรมเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆการดีไซน์ยังไงถึงจะดีนะครับแต่การดีไซน์ไม่ดีเนี่ยที่แน่ๆเนี่ยถ้าคุณภาพเกี่ยวกับความชื้นอุณหภูมิไม่ได้สำลิดตามเกณฑ์ที่ควรเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นไนดัสของ environmental pathogen อีกมากมายนะครับรวมถึงความชื้นก็เป็นแหล่งที่มาของเชื้อราและคนไข้พวกนี้ต้องออนสเตียรอยด์นะครับเป็นระยะเวลานานดังนั้นการดีไซน์ยูนิตที่เหมาะสมเนี่ยจึงมีความสำคัญมากเกี่ยวกับการลดการเกิดเชื้อราในคนไข้โควิดนะครับและเราไม่ควรด้อยมาตรฐานเนื่องด้วยว่าราคาถูกแต่ว่าไม่ควบคุมอุณหภูมิใน nursing station ในคอริดอร์ควบคุมในห้องคนไข้พวกนี้เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลผมเนี่ยประสบมาหมดและตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปในพาธเวย์ที่ราคาถูกแต่ว่าดีไซน์มัน suboptimal แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องมีความรู้ด้วยว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดนะครับยกกรณีศึกษาต่อไปเป็นคนไข้89ปีเบาหวานความดันสูง CKD เป็นโควิดนิวโมเนียช่วงเดลต้าเหมือนเดิมได้ฟาวิเด็กซ่าก็เหมือนเดิมเหมือนคนไข้ทั่วไปอายุมากด้วยนะครับได้มา10วันเริ่มมีไข้ขึ้นตอนแรกเหมือนดีนะครับก็เป็น PE นะครับปรากฏว่าคนไข้ก็ขึ้นเชื้อหลายตัวได้รับแอนติไบโอติกยาวนานมากในที่สุดเป็น A-bomb แต่ colonization นะครับแล้วก็คนไข้ก็มี infection อีกมากมายนะครับแล้วก็มี A-bomb ด้วยนะครับอันนี้เป็นเคสแรกของ A-bomb ซึ่งเขารอดนะก็ off tilt ไม่มีอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือหลังจากที่คนไข้คนนี้ไปเนี่ยมันมีคนไข้เนี่ย A-bomb เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับเป็น10 กว่าคนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางหน่วยเนี่ยก็พยายาม assign พยาบาลที่ specific เพื่อดูเคส A-bomb เพราะเขากลัวว่าจะ cause contamination นะครับตอนนั้นเนี่ยวิกฤตมากเนื่องจากว่าเตียงเต็มมากแล้วโรงพยาบาลถูก refer มาอย่างไม่หยุดนะครับคนไข้ทุกคนที่อยู่ในวอร์ดนี้มีอัตราการตาย 100% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางพยาบาลก็พยายามเต็มที่พยายามพุทชีทเปลี่ยนถุงมือระหว่างเคสมีการทำdaily environmental cleaning นะครับ
แล้วก็ feedback compliance แต่ก็ยังมีเพิ่มนะยังไม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอสถานการณ์นี้ท่านจะทำยังไงดี1 close unit 2 ทำ fumigation with hydrogen peroxide แล้วก็เปิดรักษาคนไข้โควิด C คือdischarge isolation อย่างรวดเร็วนะไปบอร์ดทั่วไปจะได้ไม่ต้องอยู่ยูนิตนี้นานD คือ B และ C นะครับท่านผู้ฟังก็ลองตอบในใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับว่า nosocomial infection สำหรับโดยเฉพาะยิ่ง Acinetobacter เนี่ยถ้าเกิดในยูนิตที่เราดีไซน์เป็นโคฮอร์ตในการรับคนไข้โควิดเนี่ยมัน prevent ยากมากนะครับมันต้องการ special approach เนื่องจากว่าการเกิด Acinetobacter น่าจะมีที่มาจากการที่เราไม่ได้เปลี่ยน PPE ระหว่างเคสเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องทำมาตรการเพิ่มอีกมากมาย separate at risk ไปในห้องแยกพิเศษไม่ให้อยู่โคฮอร์ตในโคฮอร์ตเนี้ยมันจะมีห้องแยกแค่ห้องถึง2ห้องและ assign specific nurse ไปดู change PPE ก่อนเข้าไปดูและเราทำ hydrogen peroxide fumigation นะครับจากนั้น incident ก็ลดลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็น incident เดิมนะครับเนื่องจากว่าห้องเนี่ยมัน suboptimal design อย่างที่ผมแชร์ภาพให้เห็นก่อนหน้ากรณีนี้เป็นยูนิตเดียวกันนะครับก็มีเคสทั้ง A-bomb เชื้อราเกิดขึ้นเราจึงเลือกที่จะตัดสินใจที่จะปิดยูนิตแล้วก็เปลี่ยนมายูนิตใหม่นะครับซึ่งเป็นห้องแยกชัดเจนนะครับในการดูคนไข้จากนั้นเนี่ยเราก็ดูคนไข้ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยก็ดีขึ้นเยอะอัตราการตายเนี่ยจาก 100% เนี่ยเหลือแค่ 4% หลังจากเปลี่ยนยูนิตเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนนะครับการดีไซน์ยูนิตที่ suboptimal เนื่องจากราคามันถูกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมัน compromise patient safety มีโอกาสทำให้คนไข้เนี่ยไม่ปลอดภัยสูงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาในการดีไซน์ยูนิตที่เป็นโคฮอร์ตจริงๆไม่ควรจะดีไซน์โคฮอร์ตมันคอนเทนยากเราจะต้องมี appropriate patient movement pathway มี policy ที่จะเปลี่ยน PPE ระหว่างเคสอย่างชัดเจนควรจะมี anti room นะครับเพื่อป้องกันการเกิด cross contamination นะครับนี่ก็เป็นยูนิตที่มี anti room นะครับซึ่งก็จะช่วยได้มากนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลดั้งเดิมนะครับพบว่าเชื้อ Acinetobacter และเชื้อหลายๆตัวที่เป็นเชื้อดื้อยากรัมบวกอย่างเช่น VRE เนี่ยมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมสูงถ้าคนไข้ก่อนหน้าเป็น VRE CRE หรือแม้แต่ MDR Acinetobacter คนไข้ต่อไปมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อเหล่านี้สูงมากนะครับตั้งแต่ประมาณ 1.5 ถึง 3.5 เท่าซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคลาสสิกที่เกิดขึ้นในฮ่องกงนะครับตอนที่เกิดซาร์ตอนเกิดซาร์เขาก็คล้ายๆกับเราเกิดโควิดมันเกิดการระบาดในบุคลากรการแพทย์ในคนไข้นะครับในโรงพยาบาลที่มีซาร์หลายๆโรงพยาบาลคนไข้มหาศาลสิ่งที่เจอชัดเจนก็คือว่าเกิดซาร์แล้วทำไม MRSA มันเกิดมากขึ้นนอกจาก MRSA แล้วก็มีแคนดิดาเขาก็ลิงก์กับแอนติไบโอติกที่ใช้มากขึ้นมากมายแต่ MRSA เขาไม่เข้าใจตอนหลังเขาถึงเข้าใจจริงๆการเกิด MRSA เกิดจากการที่หมอและพยาบาลเนี่ยใส่กาวและกราฟ all the time ไม่ได้เปลี่ยนระหว่างคนไข้เพราะฉะนั้นอันนี้มันอารมณ์ประมาณโคฮอร์ตเราเลยคือเราใส่กาว and graph all the time ทำให้คนไข้เนี่ยเกิด cross contamination จากเชื้อจากอีกคนหนึ่งแล้วห้องเนี่ยมันก็ไม่มีเวลาทำความสะอาดมากนักเนื่องจากเคสเนี่ยมันเต็มตอนนั้นก็คงเข้าใจกันว่าเป็นยุคของเดลต้านะครับเคสมันเต็มนะครับแน่นอนเชื้อดื้อยาประเภททุกประเภทโดยเฉพาะยิ่ง Acinetobacter นะครับถ้าเกิดขึ้นแล้วอัตราการตายสูงและมักสัมพันธ์กับคนที่อยู่นานได้รับสเตียรอยด์แล้วก็มีอัตราการตายสูงอันนี้เป็นข้อมูลเริ่มต้นเลยนะตั้งแต่โควิดมันระบาดในยุโรปอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราทราบกันดีนะครับอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างว่าโควิดเนี่ยทำให้เชื้อดื้อยาเยอะอันนี้เป็นข้อมูลในสิงคโปร์ที่บอกชัดเจนว่าถ้าห้องมัน optimally design นะครับแล้วก็มีการปฏิบัติตาม infection control rate ของ CLABSI ลดลงนะมี nosocomial หลาย infection หลายอย่างลดลงนะอย่างเช่น CLABSI นะครับ MRSA ลดลงและ
CRE ไม่ได้เพิ่มขึ้นเขาตั้งชื่อเรื่องไว้เท่มากเป็น unintended consequence เพราะมันน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าหลายอย่างกลับลดลงนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจอันนี้เป็นข้อมูลที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกงก็ทำเหมือนเรานะครับก็คือว่าเขาดีไซน์ยูนิตเป็นโคฮอร์ตปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งทั้งล็อตเนี่ยเป็น MDR Acinetobacter เขาก็เลยมาสุ่มสิ่งแวดล้อมกับอากาศเขาพบว่า Acinetobacter เนี่ยพบอยู่ในอากาศจำนวนมากเนื่องจากว่ามีการทำ Nebulizer ในคนไข้บางคนในล็อตนี้แล้ว Nebulizer เนี่ยทำให้เกิด Aerosolization ของเชื้อ Acinetobacter เนี่ยไปยังเตียงข้างๆด้วยนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของข้อสรุปเขาบอกว่าจริงๆดีไซน์ที่เหมาะสมเนี่ยมันควรเป็นห้องแยกแต่ถ้าห้องแยกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ถ้าต้องสร้างโคฮอร์ตก็ควรจะมี partition กั้นระหว่างเตียงไม่งั้นเวลาทำ nebulizer เนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมชอบงานนี้เพราะว่ามัน contribute ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า Acinetobacter เนี่ยเจอในแอร์ได้ถ้าเราทำ aerosolization procedure ในโควิดนะครับและมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องมี partition กั้นถ้าเป็น cohort unit นะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการเกิดโควิดทำให้เกิดการ donate เทคโนโลยีเยอะมากนะครับหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูก donate มากก็คือ UV light นะครับแต่จริงๆเชื่อไหม UV light เนี่ยถึงแม้มันจะมีอิทธิพลในการลดเชื้อราได้หลายชนิดแต่ UV light เนี่ยมันมีหลายแบบมากอย่างน้อยก็มี3แบบประเภทหลอด LED ที่บริจาคกันเป็นนวัตกรรมฝีมือคนไทยเนี่ยมันจริงๆประสิทธิภาพมันด้อยกว่าอันอื่นที่เวลดีไซน์มาอย่างดีนะครับก็ในเซสชันนี้เราจะพยายามไม่พูดถึงชื่อบริษัทอย่างไรก็ตาม UV light ทุกชนิดอยากจะบอก at bottom line ว่ามันไม่เหมือนกันอย่างเช่นพวก LED เนี่ยมันอาจจะให้เวฟเลนส์ไม่เท่ากับชนิดอื่นนะครับต้องไปดูปริมาณเวฟเลนส์และบางครั้งมันสัมพันธ์กับหลอดเสียด้วยถ้ามีหลอด LED 10 อัน 15 อันติดไว้เป็นวงกลมเงี้ยมันอาจจะไม่เวิร์กนักถ้าหลอดบางหลอดเสียนะครับมันต้อง require maintenance ที่สูงเทียบกับที่ well design อาจจะมีแค่อันเดียวซึ่งมันมีการ maintenance ชัดเจนว่าใช้ไปกี่ครั้งต้องเปลี่ยนหลอดอันนี้ก็อาจจะเป็นดีไซน์ที่ดีกว่าอย่างไรก็ตาม assume ว่าเราเลือก UV light ชนิดที่เหมาะสมข้อมูลมันก็บอกชัดเจนนะครับว่ามันสามารถลดเชื้อราได้หลายชนิดแต่ที่น่าสนใจคือภายใน5นาทีเองนะแทบจะไม่มีเชื้ออะไรเลยที่ทำมากกว่า5นาทีที่เป็นเชื้อราที่เราเจอในโรงพยาบาลนะครับยกเว้นเราไปเจอ Bacillus anthracis เนี่ยก็15นาทีซึ่งก็คงไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับและในข้อมูลอเมริกามันก็ใช้ UV light ด้วยไปการทำ disinfect นะครับตัวพวก surgical mask ที่ใช้ซ้ำนะครับหรือ N95 นะครับข้อมูลในแง่ของ outcome data ก็มีนะครับหลาย outcome data มากเลยนะครับซึ่งพบว่าลดอัตราการติดเชื้อได้ตั้งแต่ประมาณ20 ถึงประมาณ 60% ล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีการใช้นะครับใน UV light นะครับแล้วก็พบว่าหลังจากใช้ UV light เนี่ยสัมพันธ์กับเชื้อราลดลงในหลาย ICU เลย MRSA Acinetobacter ลดลงนะครับตั้งแต่ประมาณ40-60% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะใช้เป็นตัวเลขที่เรา benchmark ได้ 40-60% นะครับทำให้ incident rate ratio ลดลงในหลายยูนิตนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านวัตกรรมเนี่ยหรือเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราใช้ให้เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะช่วยเราได้เช่นเดียวกันนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับในเซสชันผมก็อยากจะบอกว่า environmental contamination เนี่ยเป็นสาเหตุนะครับของการเกิด nosocomial infection นะครับซึ่งทำให้เราต้องมาแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโดยโซลูชันกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็คือการเข้าใจสาเหตุนะครับอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมนะครับการก่อสร้างนะครับการไม่ comply กับ infection control สำหรับการก่อสร้างการดีไซน์ยูนิตให้ optimum นะครับและต่างๆอีกมากมายที่ได้บรรยายไปในเซสชันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับการเป็นแพทย์นะครับโดยเฉพาะยิ่งแพทย์ที่รักษาโควิดเนี่ยถ้าเราโฟกัส
กับการรักษาเคส by เคสอย่างเช่นรักษาแค่อะซินิโตแบคเตอร์รักษาแค่เชื้อราโมคาป้านะครับแอสเปอร์จิลัสในปอดอย่างเงี้ยเราก็จะมิสสิ่งที่เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าที่ไม่ได้รับการแก้ไขนั่นคือยูนิตที่อาจจะ suboptimal design มี dust เยอะมี fungal bioburden เยอะเป็นต้นนะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณการบรรยายจากอาจารย์อนุชานะคะผ่านวิดีโอนะคะวิทยากรท่านต่อไปนะคะ The next speaker on this occasion I would like to invite Dr. Richard Brown WHO representative for Thailand he graduated in medical doctor with background in clinical infectious disease and public health epidemiologist in the Western Pacific Regional Office of WHO ขอเสียงประมือต้อนรับดร. Richard Brown ค่ะ Please proceed to the stage thank you So good morning, everybody. And thank you to the organisers and Ajahn Samwang for inviting me to this important meeting. I have to say it's really nice to be able to start to meet people face to face again. Excuse me. Just to explain a little bit, when I heard that Dr. Anucha would not be able to come to this meeting, I took the liberty of adding a second topic to my presentation because of this very important development that there will be a new global strategy on infection control. But as a result, because he supplied a presentation, I have too many slides. But I will try to keep to time. And I will make the presentation available to anybody who wants it, so you can look at it in more detail. So I'm going to skip through some slides. To start off, and I do apologize, I'm obviously speaking in English. I wanted to provide some context about the role of the World Health Organization. So it is a United Nations specialized agency for health that was established in 1948. It's governed by the World Health Assembly, which meets every year and typically has very high-level representation from countries, often the ministers of health. Also by something called the Executive Board, which is kind of like a preparation for the World Health Assembly, and the regional committees. So there are, as the next bullet says, 6 regional offices, and each of these regions also has a regional committee meeting every year. And WHO is really the secretariat. So WHO is really Thailand. It is America. And WHO are really just the secretariat to support this forum, which is really for the countries themselves. And the secretariat is staffed by more than 8,000 people. Our constitution was also drawn up in 1948. And the first article states that the objective of WHO shall be the attainment by all peoples of the highest possible level of health. Then Article 2 describes the functions of WHO, including its role in coordinating, fostering collaboration, providing technical assistance, promoting, standardizing. And Article 3 says the membership shall be open to all states. And I think all states actually are members of WHO. Now, this slide is just really comparing the normative work of WHO, I guess, at global level compared to what happens at the country level. So at the global level, one of the important roles is to set norms and standards, including things like TB treatment, infection control, and AMR. Also, it is to help countries to produce WHO resolutions. Also, there is a role in developing global strategies, including the one on infection control that I will talk about later, as well as policies and guidelines, including in relation to COVID.
And also sometimes it has a role in developing treaties, including the international health regulations, but also on things like tobacco control. And then at the country level, we try and translate these global norms and standards into the local context. There is more direct work in providing technical assistance and guidance. And also we try to help to monitor progress at country level towards goals, objectives, when there are monitoring and evaluation frameworks for various programs and policies. And then, in the context of COVID infection control, one very important tool is the international health regulations. So the IHR aims to assist in the prevention and response of public health threats that can spread internationally. It is legally binding, but it places requirements on both countries and on WHO. It also calls upon member states to develop core capacities for preparedness and response. It also includes provisions that the Director General can declare something called a public health emergency of international concern and also issue temporary recommendations. So the subject of the lecture, the talk, is really on pandemics, but I'm going to focus on COVID. So what did WHO do for COVID? Well, firstly, it did declare the event as a public health emergency of international concern. This was following a very structured three-level risk assessment and extensive consultation with member states. It also has issued a number of temporary recommendations, for example, on the need to promote early detection, containment, contact tracing, isolation, and various preventive measures. WHO also considered, but ultimately decided against any trade or travel restrictions. And just one caveat is that although the IHR itself is legally binding, when there is a temporary recommendation issued, it's actually not binding. And this is just showing kind of where we are in the pandemic. So it's the epidemic curve globally, showing that things are moving in the right direction, but we still do have some way to go. And similarly, the slide for Thailand, just so you can compare. So other more specific actions for COVID, and it is quite difficult to summarize what WHO has done over the last 2.5 years, but it tried to play a role in looking at the event from the global perspective, including calls for solidarity, for things like the sharing of information, because that would benefit all countries. And also an important call for equity, particularly with regard to access to diagnostics, therapeutics, and vaccines. Really just emphasizing that for something of this scale that has the capacity to spread, we're really all in it together. It also had a role in coordinating support and research around therapeutics, things like PPE, diagnostics, and vaccines. And you've probably heard of this thing, the COVAX facility, which was set up in collaboration with Gavi to try and promote the equitable distribution of vaccines to all countries. It also established a solidarity fund. It printed a research and development blueprint. It developed a strategic preparedness and response plan, which was fully costed. And also there was a lot of work around information sharing based on science, including guidelines, press briefings, situation reports. Also, really important work on countering infodemics, so identifying misinformation and trying to very quickly put out risk communication messages to address them. And these, this slide and the next two, I'm just not going to go through them, but this is just showing the guidelines that were produced with oversight from WHO, with a lot of technical input. So you can see, for some reason, infection control is the first topic. But,
all these subtopics under IPC, but also clinical management, lab, surveillance and epidemiology, operations support and logistics, essential health services, preparedness, IHR, points of entry, mass gatherings, risk communication, community engagement, and also all of these guidance documents that are really related to vaccine. So a huge number of guidelines, and frankly, for me, it was impossible to keep up. What we did was, for Thailand, was we established an email list, and we just forwarded these updates. So for each of these subtopics, there's an internet link where if you click on it, it'll take you to the guidance. WHO also set up a global procurement platform, which was used by many countries. So really to try and promote the equitable availability of quality products at a reasonable price. It also set up a multilingual platform for training known as Open WHO, and the next slide will show something to do with that. It also had these arrangements for so-called emergency use listing. So, before COVID came along, we had no diagnostics. And so there was a process initiated to ensure that when products were developed, they were of sufficient quality, which is what this emergency use listing refers to. But it also applied to vaccines as well. And also, WHO did what it can to try and provide support at country level. So strengthening these IHR core capacities, further dissemination of guidelines, and provision of surge capacity for some countries through the Global Outbreak Alert and Response Network and the Emergency Medical Team Initiative. So this slide is it's a screenshot from the Open WHO, and just to let you know that we did get some of these training courses translated into Thai language, and mostly on infection prevention and control. So this is publicly accessible. Anyone can go to this webpage and register for these courses and take them. Then this slide is just what we did in Thailand. So we undertook regular technical discussions with the Royal Thai government and partners, focused a lot on information exchange and the provision of technical support and guidance. We also did provide some funding to support the upgrading or the renovation of biosafety level 2 and 3 labs. We tried to focus some of our work on migrant populations, including the provision of vaccines and the establishment and running of a hotline in multiple languages. There was an intra-action review undertaken in July 2020 of the national COVID response. And earlier this year, a pilot of a new methodology called the Universal Health Preparedness Review. We've put out 240 situation reports. We also provided funding for the institution of so-called new normal medical services piloted in Pattani. We more recently provided some technical assistance to try and strengthen emergency operations centers. And we actually spent a lot of our time engaging with other UN agencies and US CDC and providing updates to the UN, which is very big in Thailand. Then this slide is just flagging that for this intra-action review, there were some recommendations on infection control, the first of which was to establish a national IPC program at the Ministry of Public Health. Of course, this is not saying that there is nothing in Thailand, but it's really referring to an infection prevention and control program that is aligned, I guess, with the global standards, that is, has guaranteed recurrent funding, dedicated staff, and really has a mandate to take forward the broad scope of IPC work in the country. Also, some specific recommendations to strengthen HAI surveillance and to use that surveillance data
Also to establish IPC educational requirements for undergraduates and in-service training for professionals. Again, I think I will not go through this slide in details, but it's really, so this slide is just emphasizing that WHO has a strategic role to play. It's really showing that we try and look at various scenarios. So it talks about the base case, the best case, and the worst case. So really trying to look what is on the horizon for COVID, what could happen at any point. And the worst case, of course, is that it's still theoretically possible that a more virulent and highly transmissible variant emerges. And we try and facilitate the adjustment of national and international strategies and our operational readiness to try and control SARS and prevent, diagnose and treat infections. And this next slide I'm going to skip because the next one says the same thing a lot more simply. So this is really focusing more on what we do from a technical perspective. So at the center, you can see this is focused on respiratory disease and pandemic preparedness and response coordination. And there are really these four key areas. So starting up in the top left, those surveillance, laboratories, tracking and monitoring, and then moving across to the top for community readiness, resilience, engagement and population interventions. They're moving down clinical care, a protected health workforce and safe, resilient health systems, which is where infection control belongs. And then in the bottom left on innovation, research, countermeasures and medical supplies. And all these kind of technical areas need to be underpinned by what you see on the right. So it's by guaranteed financing, governance structures, workforce development, effective communications and capacity building. And this is my last slide on the first topic, and I really just wanted to flag, in case people are not aware, that I think it's the top of the slide's been cut off, but this is actually a very recent policy brief on infection prevention and control for COVID. And it's basically a very nice summary from the WHO perspective of what is important for IPC in the context of COVID. So I'm just checking the time. So, yeah, moving on, I added something about a global strategy on infection control. And some of these slides are very detailed. I only got them a couple of days ago, and it wasn't really possible to edit them, but I'm going to skim through to pick out the important points. So firstly, this slide has a typo. It should be, say, first global report on IPC published in 2022. So this was important because it is the first time a document has been produced at global level, which really brings together all the existing information, evidence on why infection prevention control is important. It provides a situation analysis of how IPC programs are being implemented in countries around the world. It highlights the harm to patients and healthcare workers caused by healthcare-associated infections and AMR, and it addresses the potential impact and cost-effectiveness of IPC programs and the resources available to improve them. So this was really produced as a prelude to what I'm going to go on to talk about. But it's a good report. It's in English, obviously, at the moment. We could get it translated, but it is a very good summary of the status quo. And this is just showing the sections that it contains. I won't go through it. Sorry, let's go back. And these next couple of slides are just flagging where this information comes from. So one really important initiative has been this database to monitor the implementation of national strategic plans for AMR in countries over time. So this includes information on IPC. And what it has shown, according to the most recent results, that 33% of countries
either had no infection control program or had not implemented the measures the program needs to apply. And 32% had implemented IPC programs only in selected healthcare facilities. This slide is a bit busy, but it's really going year by year across these bars. So the bar at the bottom is 2018. It's really showing progress. And I think what it illustrates is that there has been relatively little progress in strengthening IPC between 2018 and 2021. I'll maybe just skip this one. So there was also a WHO global survey on infection control minimum requirements at the national level, which included information from 106 countries, including Thailand. And this found that only 4% of countries met all of these minimum requirements. But actually there were no countries there were no low or middle income countries that met all of these requirements. There was also a survey this is related to the same survey, the national survey, and actually a bit contradicting the previous slide I showed. It illustrated that there was some improvement in many countries, but actually there was no change in the number of countries that had established an IPC program and IPC guidelines. Okay, and so there was also a global survey of IPC at healthcare facility level, which again showed really significant gaps. And then this is a different source of information. So this is a study that was looking at the provision of essential services during COVID-19. And again, it's a busy slide, but if you can look at the table, the columns are for vaccine, then the next one is PPE for all staff, then diagnostics, therapeutics, and biomedical equipment. And really what it is showing is if you consider these different areas, the biggest gaps were in provision of PPE for all staff during COVID. So it's really just saying that there were really critical gaps in availability of PPE in many countries during the COVID response. Is this the right one? I'm maybe going to skip this, but this slide is really trying to summarize the most key areas where there are gaps according to particularly the WHO surveys of national level findings and healthcare facility level findings. And so this analysis has really helped to inform the report and the work that's going to be taken forward. This slide is showing the last really key piece of data, which is a study by OECD and WHO looking at the cost effectiveness in response to outbreaks during COVID. And it suggested that, I'm looking at the columns on the right, more than 50% of new infections among healthcare workers and approximately a third of new infections in other regions could have been averted with better application of IPC, and that potentially there were savings of $7.2 billion if IPC measures have been properly applied. So it's really building the argument that investment in infection control produces dividends. It's cost effective. You will save money. You have to spend money, but you will save money. Again, this is really a list of the key areas that a global strategy would need to focus on. We'll share the slides. What is the World Health Assembly? Well, I've mentioned it already, but it is the main decision body of WHO. And every year, delegates from all member states, often the ministers of health, come together to agree on the organization's priorities and policies. And it also provides a space for decision-making on health goals and strategies that will guide countries' public health work in the future. It's also, I'll come back to this, but it's also a forum for reporting back on the implementation of areas of work
to look at what's been achieved and decide on strategies to address the gaps. So, as I've said, a decision was made earlier this year at the World Health Assembly to develop a global strategy on infection control. And this is really showing the timeline towards that decision. So it started off with the report that I mentioned that was based on discussions at one of the executive briefing meetings. And then one country decided to lead on a WHO Health Assembly resolution on infection control. This is actually the first time there's ever been a resolution on IPC at the World Health Assembly, which is quite remarkable, I think. And the decision was made to go ahead and develop this strategy, and the plan is that this will be presented at the executive briefing and the World Health Assembly next year for agreement, for finalization. Again, there's too much detail in these slides, but it's just showing, you know, the important things that were highlighted in this EB report. Then on the global report on IPC, which I've mentioned, you know, about the central role of infection control, the problem of unsafe care resulting from healthcare-associated infections and AMR, the situation with respect to implementation at national facility levels, hand hygiene programs, situation and challenging implementation of the minimum requirements, etc. And this is the resolution that was put forward and agreed. And this is really just going through some detail of what was in the resolution. Again, we don't have time to go through it, but it really was focusing on at least the backdrop to these resolutions were partly the international health regulations and what IHR says about infection control, but also the components, the core components of IPC that are flagged in WHO guidance, so including the implementation of programs, the important aspects related to the environment, equipment and infrastructure that you've just heard about in the presentation from Dr. Anuchar. It covers education and training. It covers IPC guidelines. It covers monitoring and evaluation. So it aims to be comprehensive to address all the important areas where there are major gaps. And the goal is really what is illustrated by this infographic, where you have at the top IPC programs and all the relevant program linkages, and at the bottom of the inner circle, the enabling environment, which is about the workload, staffing, bed occupancy, the built environment, materials and equipments. And these feed into guidelines, education, training, surveillance, monitoring, auditing, and feedback. But the outer circle is trying to put stress some importance on the multimodal strategies, which I think you're all aware of, where you know, there is efficiency and effectiveness in bundling together IPC strategies to apply comprehensively at the same time. So I think that's actually the last slide. But I just wanted to say something more about why I think this is important. And it is partly because the voice of IPC has been relatively silent. You know, it's interesting. I said this is the first time there's been a resolution on infection control. But IPC has been mentioned in many, many resolutions. So there have been resolutions about patient safety. There's been resolutions about AMR, about water sanitation and hygiene, about health systems, and many resolutions passed about numerous infectious diseases, including TB, including COVID. But there's never been a resolution on IPC. And if you read through these documents, this summary report and the World Health Assembly resolution document, it's really clear how big the problem is of HAI and AMR, and how the status in many countries in the world could be really, really improved. But also, you know, all the evidence for how we know IPC is
is effective. And I still find it very strange that not more attention is put on IPC. You might also think, well, what difference does it make if there is a World Health Assembly resolution? What difference does it make if there is a global strategy? As I've said, I think just recognizing the importance of IPC, putting it there on the global agenda is incredibly important. But it also does have tangible benefits when something like this happens. One of which is, so I mentioned at the World Health Assembly, there is normally reporting back on implementation. So when this global strategy is developed, there will be a monitoring and evaluation framework. And I suspect the strategy, I think, may cover until 2030. And what this means is that at future World Health Assemblies, countries will have to report back. And no Minister of Health wants to go to the World Health Assembly and say that there has been no progress in implementing something that's been agreed at that forum. But the other important thing is it may be very, very important in generating funds. And we all know how important that is, particularly when it comes to developing infrastructure, which is very, very costly. If we're talking about new building, if we're talking about having new negative pressure facilities, it's quite costly. So I wanted to mention it because I think for me, as a WHO staff member, this is really long overdue and it's a really important development. So I just hope it will take forward the work of IPC globally and maybe it will help a little bit in Thailand. Thank you. On behalf of the audience, I would like to say thank you for your good presentation, Dr. Richard Brown. Please approach to the speaker. ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันนะคะดิฉันขอประชาสัมพันธ์3เรื่องนะคะ เรื่องที่1นะคะ ขอให้ทุกท่านเข้าไปอ่านนะคะในร่างคู่มือ IPC. Sorry to interrupt. Richard, can I speak in Thai if you can understand? ครับวันนี้ดร. ริชาร์ดมาประกาศสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับว่า WHO จะเข้ามาเล่นเรื่อง IPC เป็นปีแรกปี 2020 แล้วก็ 2022 แล้วปีหน้า WHO 2023 there will be IPC resolution again next year. No, so the resolution this year, there was agreement to develop a global plan. And so the plan is already being developed and it will be presented for approval at the World Health Assembly next year. So it's really to agree with what the contents of the plan. And Thailand has been doing this for 20 years, 30 years, and we did well on AMR. So IPC from Thailand would be a good model for the WHO. Yeah, absolutely. And I think, Thailand, one thing maybe I didn't emphasize enough is that the technical capacity within WHO is a bit limited. So when we develop these guidance, when we develop plans, it's with a lot of input from experts in countries. And, maybe it's not well appreciated that Thai experts do make incredibly important contributions to global guidelines across the board, including on infection control. So I think actually, Dr. Anuchai is not here, but he has contributed to, I just happened to notice it yesterday, in I think this global report, he was one of the co-authors. I see. Yes, yeah. Dr. Visnu Thamlikhitkul also is a main this contributor. ไม่แน่ใจว่าพวกเราอาจจะมีใครสนใจจะทำงานกับ WHO เผื่อปีหน้าไปที่เจนีวากับ Richard. Can you understand that statement? Oh, I just tell them that this is an opportunity for them to join the WHO team. So someone in this room might go to Geneva some days. Yeah, for sure. I think that's likely to happen. All right. Okay. Thank you very much.